Cześć! Witajcie w moim świecie. Świecie ciekawostek numizmatycznych, gdzie metal opowiada historię, a każda rysa i wgłębienie może być ciekawostką. Czy kiedykolwiek trzymaliście w dłoniach przedmiot, który był świadkiem upadku jednego z największych imperiów w historii świata? Dziś zabiorę Was w niezwykłą podróż w czasie, trzymając w palcach kawałek miedzi, który przetrwał zawieruchę i wojny światowe i zmierzch dynastii Romanowów. To nie jest tylko zwykła moneta obiegowa, to namacalny dowód historii, która działa się na naszych ziemiach ponad 100 lat temu. Odkryjemy dziś tajemnicę rosyjskich 3 kopiejek z 1915 roku. Dowiesz się, dlaczego ten konkretny rocznik jest tak fascynujący, co symbolizuje potężny dwugłowy orzeł i dlaczego, mimo że wybito ich miliony, każda z nich opowiada własną, unikalną historię. Usiądźcie wygodnie, bo numizmatyka to nie tylko zbieranie krążków metalu, to odkrywanie zaginionych światów. Obiecuję Wam, że po tym filmie inaczej spojrzycie na stare, miedziane monety, które być może kurzą się w Waszych szufladach. Zaczynajmy tę wspólną przygodę z historią w tle. Przejdźmy do konkretów, które pozwolą nam precyzyjnie zidentyfikować naszego dzisiejszego bohatera. Mamy przed sobą monetę z okresu Imperium Rosyjskiego, wybitą w 1915 roku, czyli w samym środku Wielkiej Wojny. Jest to nominał 3 kopiejek, bity za panowania ostatniego cara Rosji, Mikołaja II. Choć moneta nie posiada znaku mennicy, wiemy doskonale, że opuściła mury mennicy w Petersburgu. Co ciekawe, w 1914 roku, ze względu na nastroje antyniemieckie, nazwę miasta zmieniono na bardziej słowiańsko brzmiący Piotrogród. W katalogach numizmatycznych znajdziecie ją pod numerem 11-3. To klasyczny przykład miedzianej monety obiegowej, która w tamtym czasie była podstawą codziennych zakupów milionów ludzi, od Warszawy po Władywostok. Spójrzmy teraz na parametry fizyczne, bo to one mówią nam wiele o standardach ówczesnej produkcji. Nasze 3 kopiejki to solidny kawałek miedzi. Moneta waży niemal 10 gramów, dokładnie między 9 i 83 setnymi, a 9 i 87 setnymi grama. Jej średnica to ponad 28 mm, co sprawia, że wyraźnie czuć ją w dłoni. Grubość blisko 2 mm daje poczucie solidności, jakiej próżno szukać w dzisiejszych, lekkich bilonach. Orientacja monety jest mennicza, co oznacza, że po obróceniu jej wokół osi pionowej obie strony są ustawione tak samo. Brzeg, czyli rand, jest ząbkowany, co w tamtych czasach było nie tylko elementem dekoracyjnym, ale i zabezpieczeniem przed fałszowaniem i skrawaniem cennego kruszcu. To rzemiosło na najwyższym poziomie, które przetrwało próbę czasu. Przyjrzyjmy się detalom, które czynią tę monetę dziełem sztuki. Na awersie dominuje potężny, koronowany dwugłowy orzeł imperialny. To symbol, który budził respekt i trwogę. Na piersi orła widzimy tarczę z wizerunkiem świętego Jerzego, patrona rycerstwa, który przeszywa lancą smoka. To odwieczną walka dobra ze złem. Zwróćcie uwagę na skrzydła. Umieszczono na nich 9 małych tarcz z herbami ziem wchodzących w skład imperium. Całość otacza dumny napis: miedziana moneta rosyjska 3 kopiejki. Rewers jest równie czytelny i elegancki. Centralne miejsce zajmuje duża cyfra 3, a pod nią dumnie brzmiące kopiejki zapisane cyrylicą. Rok 1915 przypomina nam o tragicznych czasach wojny. Całość kompozycji zamykają gałązki laurowe i dębowe, symbolizujące chwałę i siłę, splecione w harmonijny wieniec. W tym konkretnym egzemplarzu, dzięki wysokiemu reliefowi, wciąż możemy dostrzec pióra orła i żyłkowania liści. Historia tej monety jest nierozerwalnie związana z losem Mikołaja II, ostatniego cara. Rok 1915 to moment, w którym Rosja pogrążała się w chaosie inflacji wywołanej wojną. Czy wiedzieliście, że niedługo po wybiciu tej monety miedź stała się surowcem strategicznym, a monety zaczęły znikać z obiegu, zastępowane przez papierowe marki i bony? Dwugłowy orzeł na awersie to nie tylko godło, to bizantyjskie dziedzictwo, symbolizujące jedność wschodu i zachodu pod jednym berłem. Co więcej, wizerunek świętego Jerzego nawiązuje bezpośrednio do herbu Moskwy, serca imperium. 3 lata po wybiciu tego egzemplarza świat, który go stworzył, przestał istnieć, a dynastia Romanowów, panująca ponad 300 lat, przeszła do historii. Trzymając tę monetę, trzymacie ostatnie tchnienie carskiej Rosji.
A teraz mam pytanie do Was, drodzy pasjonaci. Czy w Waszych kolekcjach znajdują się monety, które pochodzą z tak przełomowych momentów historii jak rok 1915? A może udało Wam się kiedyś znaleźć taki egzemplarz podczas poszukiwań na strychu lub giełdzie staroci? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o estetyce carskich monet. Czy dwugłowy orzeł robi na Was takie samo wrażenie jak na mnie? Czekam na Wasze historie. Dziękuję za wspólną podróż. Każda moneta to brama do przeszłości, a te 3 kopiejki z 1915 roku są tego najlepszym przykładem. Jeśli lubisz połączenie danych technicznych, historii i symboli, zostań z nami na dłużej. Subskrybuj, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia. W kolejnych odcinkach zajrzymy do monet, które na pierwszy rzut oka wydają się skromne, ale pod lupą odkrywają mistrzostwo projektantów i opowieści o swoich epokach. Twój komentarz napędza algorytm i pomaga nam docierać do kolejnych pasjonatów. Zasubskrybuj polub. To mały gest, wielkie znaczenie.